قال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم: لا يحل لمسلم أن يروع مسلما. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бусалба стагана мегане мегар долуш дац хьуна, ша санна волу бусалба стаг кхеро, цунна кхерам таса. Хьарам ду-кх бусалба стаг ахьа муьлххачу балхаца кхеро, цунна кхерам таса. Масала, и забар еш хуьлийла хьо, забар бен еш со вац бохуш ахь, масала, хьо кхерош волахь, кхерам хьо тосуш волахь. Оцу хьадис буха вуьйцуш ву-кх хьо. Хьарам ду боху маьӀна ду-кх иза. Хьо и болх беш волахь, вуьшта хьайх кхера вой хууш, забарна а дихкина ду иза, амма вуьшта ахь бусалба нахана кхерам тасар даг чу, уьш кхераме ахь латтабар, тӀаккха ойла йой ахьа, мел доккха зулам ду цо деш стаг, мел боккха бохам бу иза. Вал-Ӏиязу биллахӀ. Цундела чӀогӀа-чӀогӀа кхера веза-кх стага бусалба нахана кхерам тасар, уьш кхерамехь латтабар, царна Ӏазап дар, царна таӀзар дар, уьш чӀогӀа-чӀогӀа дихкина долу белхашах белхаш ду-кх уьш хӀокху дино. АллахӀо баьхка боккхур болуш, АллахӀо бекхам бийр болуш болх бу иза. Забарна а мегаш ца хилча, вуьшта ахьа хьайх дой хууш, леладой хууш, бусалба нахана кхерамаш туьйсуш, бусалба нахана зенаш деш, бохамаш беш хьо лелаш валахь, вал-Ӏиязу биллахӀ, и тиша хьолехь ву-кх иза, АллахӀо катухур ю-кх цунах. Валле хьалха, эхартал хьалха дуьненахь АллахӀо бекхам бийр бу цунна. Аятехь АллахӀа ма-аллара: لا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون. Хьуна мотт ма мотталахь, боху АллахӀо, ша гӀопал волуш Ӏаш ву и зулам дайша лелош долу хӀуманах. Уьш ца гуш, цара лелош долу хӀума ца хууш Ӏаш вац хьуна ша. إنما يؤخرهم إلى يوم تشخص فيه الأبصار. Ша дӀа ма теттина церан хан боху. БӀаьргаш керча дийна дӀатеттина ма ю ша боху церан хан. Церан болх цу дийна дӀатеттина бу ша, къематде ду-кх иза. Адам хьере хир долуш, адамийн бӀаьргаш керчар долуш, дукха чӀогӀа кхерабелла, дукха чӀогӀа бохам боккха болуш. Цу дийнахь ша катухур ю боху царах. إن بطش ربك لشديد. АллахӀо Суратул-Буруж чохь ма-аллара, баккъал шен катухар чӀогӀа ду боху АллахӀ, Дала лардойла вай.